Kab ntsab rau peb Hmoob cov Hmoob thiab tshua nyob thoob plaws rau lub lub nkawd xwb ntawm kuv txiv txhua neeg. Zoo siab no peb tau rov qab tau sib ntsib nyob rau Hmoob teb chaws lawm lub puas lub ceeb kuj fa lawm Hmoob State Media. Hnub no kuj yog zwj thaj 11 lub hlis npuas cawv, yog hnub zwj kuab ntawm lub pluas faj 2020. Kuv ntseeg tshaj lawm tias peb Hmoob cov Hmoob thiab tshua txhua leej txhua tus nyob thoob plaws rau yim meem teb los sawv daws yuav tau txais txoj kev nyab xeeb nyob rau hnub no tib si ua ke. Lub caij nyoog ncig yees los txog kuv yuav los coj peb sawv daws mus sib cog mloog tus xwm txheej nyob rau lub kab xwb no thiab seb ua li tus xwm txheej nyob rau lub kab xwb nws tig mus li cas lawm tiag. Vim peb Hmoob tsis nco paub txog tej no, es txhob yog lub ntiaj teb paub xwb tab sis peb Hmoob yuav tsum paub. Yog no kuv los coj peb los mus mloog thawj thawj xwm nyob rau lub kab xwb no seb yog nws tig li cas. Ib tuab thawj xwm tau tshaj tawm los no hais txog ntawm lub teb chaws Iran lawv cov tsoom fwv lub koob tau tshaj tawm los ntawm tuam thawj xwm Washington Post kuj tau tshaj tawm lawm tias hais txog txoj kev uas zaum no ua rau lub teb chaws Iran lawv tus nuclear scientist no tau tag txoj sia los no nws yuav zoo li cas, nws yuav muaj kev cuam tshuam loj npaum li cas rau lub teb chaws America thiab Iran txoj kev yuav sib tham rau lub neej pem suab. Yog Fakhrizadeh los ntawm no nws yog lub teb chaws Iran lawv ib tug nuclear scientist, nws kuj raug muaj neeg phem muab nws rhuav tshem. Nws kuj tau tag txoj sia nyob li ntawm 25 mais ris deb ntawm nroog tuam ceeb Tehran ntawd xwb. Mas yog no tam sim no qhov no ua rau lub teb chaws Iran no lawv plam lawm ob tug neeg tseem ceeb, lawv plam lawm yawg Mohsen Fakhrizadeh yog tus nuclear scientist, lawv tau plam yawg Qasem Soleimani, tus no yog lawv ib tug commander, military commander uas nyob rau lub teb chaws Iran, yog tus uas lawv cia siab tshaj plaws, tus no yog tus neeg khov kawg nkaus. Ces yog no hais txog raws li lawv tau tshaj tawm lub teb chaws Iran ntawm no lawv kuj tsis txaus siab rau cov teb chaws uas muaj pluaj siab phem lim hiam tuaj mus rhuav tshem tau lub teb chaws Iran lawv tus nuclear scientist los ntawm no. Lawv kuj ntseeg siab lawm tias nws muaj cov teb chaws uas txawj ntse lawv siv cov txuj ntawm no yog txuj uas lawv ua tias nuclear weapon los yog cov txuj lawv hais tias satellite control weapon ntawm no coj los mus txov yawg Mohsen. Tej yam zoo li no yeej vim yog muaj ntau lub teb chaws lawv tsis txaus siab rau lub teb chaws Iran hais txog qhov lawv tsim txuj nuclear nyob rau puag thaum 2000 ntawd los mus lawm los txog niaj hnub nim no. Yawg Fakhrizadeh no nws kuj yog ib tug tib neeg uas nws paub tsim txuj nuclear rau lub teb chaws Iran ntawd los lawm. Tus ntawd nws kuj tau yog ib tug thawj peb zeej nyob rau lub teb chaws Iran lub zog peb zeej dhau los lawm thiab. Mas yog no raws li lawv tau tshaj tawm yog thaum muaj neeg hnov tau lawm tias yawg Mohsen Fakhrizadeh los ntawm no nws yog ib tug neeg tsim txuj nuclear tshaj lij rau lub teb chaws Iran thiaj li muaj neeg muab nws tua tau li no. Ces qhov no ua rau lub teb chaws Iran lawv ntxeev siab heev. Lawv liam ntseeg lawm tias yog lub teb chaws Iran thiab lub teb chaws Israel thiab lub teb chaws America nkawd yog ob lub teb chaws tsim teeb meem uas yog tua tau lawv tus nuclear scientist. Tab sis lub teb chaws Israel los lawv kuj tsis lees hais tias lawv yog tus tsim teeb meem rau lub teb chaws Iran tus neeg no tib si. Lub teb chaws America los lawv kuj tsis tau lees hais tias lawv yog tus tsim teeb meem. Tab sis raws li lawv tau tshaj tawm ob lub pluag dhau los lawm no no mas lawv kuj hais tias qhov uas cov teeb meem ntawd yog lub teb chaws Israel tiag raws li tsoom fwv America tshaj tawm, tab sis tej lus ntawd xyov puas muaj tseeb. Mas yog qhov no, tej teeb meem no yog ib qho ua rau lub teb chaws Iran no thiaj li tau hawv qhov tias lub teb chaws twg yog tsim kev kub ntxhov rau lawv tus neeg ntawd lawm lawv yuav tua lub teb chaws ntawd pauj rov qab. Tab sis los txog hnub no lawv kuj tseem tsis tau tua pauj rov qab vim lawv yuav tos seb Joe Biden lawv muaj yeej lawm no ces lawv puas los nrog teb chaws Iran sib tham kom muaj kev sib haum xeeb. Ces qhov no kuj tsis paub hais tias yuav yog ntev npaum li cas. Nyob li ntawm Joe Biden no kuj tau tshaj tawm lawm tias yog nws tau los mus ua nom ua tswv rau lub teb chaws America no los nws rov qab los nrog lub teb chaws Iran no sib tham, rov qab los tuav txoj kev sib cog lus tseg. Raws li qhov neeg tau muaj lub siab phem tuaj mus tua tau yawg Mohsen los ntawm no no mas, tej no yog tej teeb meem uas lawv ntseeg tau lawm tias cov teb chaws uas niaj hnub tsis txaus siab rau teb chaws Iran, cov ntawd yog cov tawm tsam Iran. Cov ntawd yog cov yuav raug los thaj tsab tej teeb meem no thiab cov ntawd yog cov Iran yuav pauj kua zaub ntsuab rov qab. Tej zaum no thiab lub neej no yuav ua rau lub teb chaws Iran no yuav tsis xav nrog lub teb chaws America no sib tham txuas ntxiv lawm. Txawm tham los tsis muaj dab tsi, lub teb chaws Iran yuav tau tshaj tawm lawm tias tsis tham yuav sib tham ntxiv, yog yuav rov qab los daws cov teeb meem ntawm Iran thiab America ces kom Amelikas coj kom tau plaub lub teb chaws ntawd nrog rau Amelikas. Lawv cia li nkag twj ywm rov qab los tuav txoj kev sib cog lus 2015 ntawd Donald Trump muab rhuav tshem no thiab, kom lub teb chaws Amelikas cia li muab cov kev lag luam lawv teem txim rau Iran tshem tawm du lug xwb ces yuav li ntawd xwb. Tsis tas yuav tham tham dab tsi ntxiv lawm raws li teb chaws Iran lawv tus tshav tawm. Tam sim no cov teeb meem no nws kuj tseem muaj kev ntxheb kev ntxhov ntau yam kawg nkaus hais txog ntawm yawg Mus Seem txoj kev tau tag sim neej no, ua rau teb chaws Iran lawv tseem niaj hnub nrhiav cov hauj lwm no thiab lawv tseem yuav los mus soj ntsuam kom meej seb leej twg yog tus tsim tej teeb meem no tuaj tiag tiag. Lub ncauj mas yeej iab liam kawg tab sis yeej muab tsis tau pov thawj qhov twg tiag. Ib tsam ces tias Ixayees tua, ib tsam no ces tias siv txuj tua ya saum ntuj tuaj. Tej no no ces nws kuj tseem tsis tau muaj ib qho pov thawj ruaj khov nyob rau qhov twg. Hais txog li ntawm lub teb chaws Iran tau iab liam rau teb chaws Israel. Yog no peb mam li soj ntsuam mus thiab seb thawj xwm no nws mus li cas rau lub neej pem suab. Yog no thawj xwm no kuj los xaus no peb los soj ntsuam txog ib thawj xwm txuas ntxiv. Ib tug thawj xwm tau tshaj tawm los no txog lub teb chaws Iran lawv kuj tau hais lus tawm tsam rov qab tuaj tom qab lawv cov lawv hu tias nuclear watchdog no lawv tau los mus tshaj tawm hais txog qhov lub teb chaws Iran lawv tsim cov tshuaj uranium ua txuj nuclear. Teb chaws Iran lawv cov tsoom fwv qib siab no lawv kuj tau los mus tshaj tawm lus nyob rau ntawm lawv lub rooj koom txheej International Atomic Energy Agency no thiab tau ceeb toom rau lawm tias kom peb ua neej nyob lub teb chaws Iran yuav tsum paub lawm hais tias lub ntiaj teb no txwv Iran li cas mas kom Iran yuav tsum ua li ntawd xwb, kom lub teb chaws Iran no tsis txhob lam hla dhau txoj kab liab qhov lawv tus teeb tsa tseg rau teb chaws Iran los tsim txuj nuclear. Yog no hnub no lub teb chaws Iran thiaj tau hais cov lus no tawm tsam rau lub teb chaws cov neeg uas soj ntsuam txuj nuclear ntawd. Lawv thiaj li tsis txaus siab, lawv yeej tau tshaj tawm lawm hais txog qhov lawm tias lawv yuav tsim lawv tej txuj no kom ntau li ntau tau thiab kom mus deb tshaj qhov txuas ntxiv, vim yog lawv cov teb chaws nyob Europe tau suam npe nrog Iran thiab America nyob rau 2015 sawv daws twb tsis tuav txoj kev sib cog lus lawm. Ces America los muab rhuav tshem tas, sawv daws hais tsis tau America, ces lawv yuav tsim lawv tej txuj no thiab tseem tua lawv tus nuclear scientist lawm thiab, ces lawv tseem yuav tsim cov txuj no kom mus ntau tshaj thiab kom cov txuj no haj yam tshaj leej tshaj qhov txuas ntxiv. Txwv tsis pub cov neeg txawv teb chaws sab nraud tuaj soj ntsuam los yog tuaj inspect lawv cov nuclear site los yog cov chaw tsim txuj nuclear no lawm. Mas yog no hais txog nyob rau xyoo 2015 lawv txoj kev sib cog lus ntawm JCPOA los ntawm no, los txog rau 2018 ntawd Donald Trump tau muab nws rhuav tshem tag nrho tib si. Teem txim rau Iran nws tiv txha nkaus txog niaj hnub no. Qhov no yog qhov rau teb chaws Iran thiab America nkawd tsis muaj kev sib xeeb. Mas yog no hais txog tej teeb meem no lawv xav kom lub teb chaws America yuav tsum rov qab los tuav txoj kev sib cog lus, tsis yog Iran khiav tawm, tab sis yog America tus khiav tawm mas America yuav tsum nkag rov qab los rau txoj kev sib cog lus. Ntawd xwb thiaj li daws tau teeb meem. Tab sis hais txog ntawm yawg Mus Seem txoj kev tau tag sim neej lawm zaum no, lawv yuav tsis zam txim thiab lawv yuav tsis tso tseg rau leej twg. Lawv tseem yuav soj ntsuam tej teeb meem no mus. Lawv kuj sab tawm lawv kuj txhom tau ib co lawm, lawv ntseeg tias cov no cov muaj feem uas koom tes tua yawg Mus Seem Fakhrizadeh. Tab sis tej no qhov no yog kev iab liam thiab xwb. Ces no lawv tseem muab cov no coj mus teem txim rau lawv tau tshaj tawm. Lub koom haum uas nim no saib xyuas cov neeg tsim txuj nuclear, lawv kuj tsis tshua txaus siab rau lub teb chaws Iran, hais txog qhov teb chaws Iran niaj hnub tsim cov txuj tsov rog no mus deb tshaj qhov sawv daws txwv ntawd lawm thiab lawv tau yuam txoj cai. Thiab hais txog qhov lub teb chaws cov no lawv kuj tau tshaj tawm txog qhov America thiab Iran nkawd tsis tsim nyog nkawd muab kev sib cog lus sib rhuav. Zoo li no Iran ho yuav ua zaj ua ntxeev ua zoo li ub li no, tsim txuj ntau li ntawd. Yog no kuj tau tshaj tawm lawm tias lub teb chaws Iran los lawv yuav tsis ua raws li txoj kev sib cog lus lawm, ho teb chaws America los lawv yuav tsis ua raws li txoj kev sib cog lus lawm. Tom qab lub teb chaws America lawv tua tau lawv tus thawj peb zeej qib siab ntawm lub teb chaws Iran nyob rau teb chaws Iraq, li no tuam ceeb Baghdad lub hli yeej ceeb los lub ib hlis ntuj 2020 ntawd. Tus no yog ib tug tshwj xeeb rau lub teb chaws Iran heev, muaj lub npe tias General Qasem Soleimani. Nyob raws li lawv tus thawj coj nyob rau hauv koom haum saib xyuas neeg tsim txuj nuclear muaj lub npe hu tias Rafael Mariano Grossi, tau qhia rau tuam txhab xov xwm qaum ntuj los yog Sky News Nyob rau hnub zwm teeb no lawm tias lub teb chaws Iran lawv yeej yuav nrhiav nrhiav txhua txoj hau kab hau kev yuav los mus tsim lawv tej txuj ua tsov ua rog kom txog rau hnub uas cov teb chaws ntawd thiab Amelikas yuav tsum nkag rov qab los nrog Iran tuav txoj kev sib cog lus thiab hais txog tej kev lag luam no tau teem cim rau thiab Iran yuav tsum tshem tau kom tag. Ho yog tsis li ntawd, tsis muaj leej twg yuav los ntxias tau lub teb chaws Iran no ntxiv lawm. Iran kuj txwv tsis pub lawv cov inspector nyob rau hauv International Atomic Energy Agency mus soj ntsuam lub teb chaws Iran cov chaw tsim txuj nuclear no txuas ntxiv lawm. Nyob rau tuab xov xwm no kuj los xaus no, peb los soj ntsuam txog tuab xov xwm txuas ntxiv tam sim no muaj dab tsi thiab. Ib tuab xov xwm tau tshaj tawm los no hais txog lub teb chaws Netherlands, lawv kuj tau los mus ncaws tau lub teb chaws Russia, lawv muaj ob tug tsoom fwv tawm yeeb vim lawv raug iab liam los ntawm qhov tias lawv tuaj soj ntsuam lub teb chaws Netherlands. Nyob rau lawv lub yim fais uas saib xyuas kev ruaj ntseg ntawm lub teb chaws Netherlands, lawv kuj tau tshaj tawm lawm tias muaj ob tug tsoom fwv Russia no raug ncaws tawm vim lawv tuaj soj ntsuam lub teb chaws Netherlands no. No raug iab liam hais txog qhov lawv tuaj mus soj ntsuam thiab lawv tuaj yuav tuaj mus nyiag lawv cov lawv hu tias high tech industry working rau ntawm laj mej pej xeem thiab lub zog peeb zeej tej no, lawv cov technology ntawd. Mas yog ob tug no thiaj li raug txhom ntag raws li tau tshaj tawm. Lub teb chaws Netherlands no kuj tau ncaws tau lub teb chaws Russia lawv muaj ob tug tsoom fwv lawv hu tias two Russian spies agent ntawm no uas yog tuaj mus nyiag lub teb chaws Netherlands lawv tej txuj los yog tej no lawv hu tias information. Lub teb chaws Netherlands lawv kuj tau tshaj tawm lawm tias ob tug no mas nws muaj ua lej hauj lwm rau tsoom fwv Russia tuaj soj ntsuam lawv tej kev txawj kev ntse nyiag mus rau lub teb chaws Russia. Ces yog tej teeb meem los ntawm no lawv uas kuj pom tau lawm tias lub teb chaws Russia tam sim no lawv thiab cov teb chaws yeeb ncuab no lawv tso lawv cov neeg li tuaj mus soj ntsuam luag cov teb chaws uas luag muaj kev uas luag yuav tsim tau tej yam dab tsi zoo no mas cov teb chaws yeeb ncuab no mas tuaj mus soj ntsuam no mas tuaj mus nyiag luag tej laj lim tswv yim tej no thiab tuaj mus soj ntsuam seb luag ua dab tsi no ces nws muab xa mus rau tsoom fwv. Cov no yog cov yuav raug ntes ua ntuj zuj tsis tu ncua. Raws li tau tshaj tawm nyob rau hnub no. No hais txog li ntawm lawv tau tshaj tawm los no kuj pom tau lawm tias nyob rau ntawm lawv lub teej tsim lawv hu tias artificial intelligence thiab cov semiconductors thiab cov lawv hu tias nanotechnology, lawv ua cov lawv tsim cov txuj ntau yam no lawv tsim thiab los siv rau pej xeem thiab rau lub zog pej zeej uas lawv hu tias for civilian and military applications, nrog rau kev tsim txuj ua tsov rog tib si. Yog cov leej twg txawv teb chaws tuaj ze rau cov chaw no lawv tsum raug ntes. Raws li tau tshaj tawm vim lawv txwv tsis pub neeg txawv teb chaws tuaj rau no, tab sis cov no nws tuaj soj ntsuam nyob rau ntawd lawv thiaj txhom tau. Mas qhov no yog qhov raug txhom nyob rau teb chaws Netherlands raws li tau tshaj tawm. Lawv yuav tsis tso cai rau ib leej tug twg tsoom fwv los yog laj mej pej xeem nkag tuaj rau luag cov chaw no. Txhua tus yog tus twg nkag tuaj rau qhov no thiab ua tsis raws txoj cai yuav tsum raug ntes. Yog tuab xov xwm no kuj los txog no, peb ho los soj ntsuam txog ib tuab xov xwm txuas ntxiv thiab saib nws muaj dab tsi thiab. Ib tuab xov xwm tau tshaj tawm los no hais txog ntawm lub teb chaws Suav. Lub teb chaws Suav kuj tau tshaj tawm lawm tias lawv tseem yuav teem txim rau lub teb chaws Amelikas lawv cov tsoom fwv ntawm no kom coob tus hais txog qhov lawv tuaj cuam tshuam lub teb chaws Suav nyob rau Hong Kong. Nyob rau hli npawg cuaj hli thaj 10 lub teb chaws Suav lawv tau tshaj tawm lawm tias lawv yuav teem txim rau Amelikas cov tsoom fwv tshuav coob tus hais txog qhov lawv cuam tshuam lub teb chaws Suav li kev coj noj coj ua nyob rau Hong Kong ntawd. Lawv yuav txwv lub teb chaws Amelikas lawv cov tsoom fwv no tsis pub tuaj mus rau Suav teb. Lawv teem txim rau lub teb chaws Amelikas cov tsoom fwv tib yam nkaus li qhov tsoom fwv Amelikas ua rau lawv los ntawm Donald Trump lawv xyuam xim no ntag. Raws tau tshaj tawm los ntawm tus thawj xov xwm Bloomberg. Tam sim no lub teb chaws Suav no kuj tsis txaus siab rau teb chaws Amelikas hais txog qhov Amelikas niaj hnub tuaj mus cuam tshuam lub teb chaws Suav hais txog lawv tej laj fais nyob rau Hong Kong hos. Tej ntawd yog lub teb chaws Suav li ces li cas, kom Amelikas tsis muaj cai tuaj mus cuam tshuam. Lawv muaj cai los thim kho Hong Kong, lawv muaj cai yuav ua li cas los tau, Qhov no kom Amelikas txhob tuaj mus cuam tshuam li ntawd mas tam sim no Amelikas tuaj cuam tshuam no mas lawv yuav teem txim rau tsoom fwv Amelikas. No kuj hais txog qhov tias travel restriction no ces txhais tau hais tias lawv txwv tsis pub mus rau Hong Kong, lawv txwv tsis pub tsoom fwv Amelikas mus rau Suav los. Coob coob lawm. Qhov no qhov lawv tau tshaj tawm. Yog tuaj txog xwm no kuj los txaus no, peb los soj ntsuam txog ib tuaj txog xwm, los ntxiv tej sab nraum muaj dab tsi tiag. Ib tuaj txog xwm tau tshaj tawm los no teb chaws Suav kuj tsis tshua txaus siab rau teb chaws Amelikas, hais txog qhov Amelikas tau teev lus tseg lawm tiag. Lub teb chaws Suav lub teej txim uas yog no Telecom no mas yog ib lub teej txim uas nws muaj kev phom sim rau lub teb chaws Amelikas. Yog no hais txog lawv kuj tau tshaj tawm lub teb chaws Suav lawv yog no lub ncis faj coj lus txawv teb chaws los yog tus tuam siv coj lus txawv teb chaws kuj tau tshaj tawm los ntawm Huas Tshuaj Yeej kuj tau tshaj tawm nyob rau hnub kuab no los tias lub teb chaws Amelikas cov lus Amelikas tau tshaj tawm lawm tias lawv lub teej txim Telecom yog ib lub teej txim nws muaj kev phom sim rau teb chaws Amelikas. Qhov no tsoom fwv Amelikas hais lus cuav tsis muaj tseeb. Lub teb chaws Amelikas nyob rau lawv hu tias US Federal Communication Commission los FCC, lawv kuj tau tshaj tawm nyob rau hnub rau teeb no lawm tias lawv tau pib los mus soj ntsuam thiab lawv pib tsis pub neeg siv uas lub teb chaws Suav lawv cov txuj no ntawm no lawm, vim tias cov no yog cov txuj nws muaj kev phom sim rau teb chaws Amelikas hab, uas yog lawv coj tuaj siv rau teb chaws Amelikas teb no. Mas cov txuj no cov txuj uas tam sim no Amelikas yuav txwv tsis pub Suav lawv siv lawm. Cov txuj no nws muaj qhov yuav muaj kev cuam tshuam tau rau Amelikas tej txuj tej zoo li no. Mas yog qhov no yog cov txuj no yog cov lawv hu tias communication system. Ces cov no yog koj siv lub teb chaws Suav cov no no ces Suav muaj tsab peev xwm kaw tau koj tej lus li ub li no xa mus rau tsoom fwv Suav li no thiab koj ua dab tsi los lawv paub tas. Ces no qhov no qhov tam sim no lub teb chaws Amelikas lawv yuav txiav txim siab tsis siv lub teb chaws Suav cov txuj no, lawv muab lub teb chaws Suav cov txuj no tshem tawm. Lawv tau tshaj tawm vim lub teb chaws Suav yog lub teb chaws tsis ncaj ncees rau teb chaws Amelikas. Yog los tuaj txog xwm no kuj los txaus no peb los soj ntsuam txog ib tuaj txog xwm txuas ntxiv. Ib tuaj txog xwm tau tshaj tawm no no lub teb chaws Suav lawv tau tshaj tawm los ntawm lawv lub ncis faj nyob rau Hong Kong thiab Macau no no kuj tau tshaj tawm lawm tias tam sim no lub teb chaws Amelikas lawv pib muab cov visa rau tsoom fwv Amelikas uas yuav tuaj mus rau Hong Kong thiab mus rau Macau los mus rau sab Suav loj no lawv txwv tsis pub Amelikas tuaj mus rau lawm. Lub teb chaws Amelikas no ntawm no lawv kuj tau teem txim rau lub teb chaws Suav cov tsoom fwv coob tus tsia los ntawm lag luam thiab lwm yam. Mas qhov no hais txog ntawm ob lub teb chaws loj niaj hnub no tsis muaj kev sib haum xeeb, yeej vim yog muaj teeb meem ntau ntau yam. Mas lub teb chaws Suav no lawv thiaj pom tau lawm tias Amelikas tau cuam tshuam lub teb chaws Suav ntawm no kev coj loj coj ua ntau yam. Ces no hnub no lub teb chaws Suav no los lawv yuav teem txim rau Amelikas cov tsoom fwv no kom coob. Mas tsoom fwv Beijing lawv yuav ua pauj kua zaub ntsuab rau lub teb chaws Amelikas, yuav los teem txim rau tsoom fwv Amelikas tib yam tsis hais rau lawv tsev neeg tej ntau tib si. Hais txog qhov lawv tus cwj pwm uas lawv tuaj cuam tshuam nyob rau Hong Kong raws li Huas Tshuaj Nyeem tau tshaj tawm los ntawm lawv lub yim faj cev lus txawv teb chaws los Foreign Ministry. Lub teb chaws Suav kuj tau ceeb toom rau teb chaws Amelikas lawm tias kom lub teb chaws Amelikas tseg txoj kev tuaj cuam tshuam nyob rau Hong Kong. Vim nyob rau Hong Kong no lub teb chaws Suav li cia li cia thiab kev coj loj coj ua. Yog hais tias Amelikas tsis cuam tshuam lawm ces Suav thiab Amelikas tsis muaj teeb meem. Yog hais tias Amelikas niaj hnub tuaj cuam tshuam, lub neej no Amelikas thiab Suav yuav tsum muaj teeb meem thiab kev phooj kev ywg yuav tu ncua loj. Raws lawv teb chaws Suav lawv tau tshaj tawm rau lub teb chaws Amelikas. Yog hais txog cov teeb meem los no no kuj tau hais txog lawm, Huas Tshuaj Nyeem kuj tsis tau muab tshaj tawm kom meej meej hais tias cov npe ntawm tsoom fwv Amelikas yuav raug lub teb chaws Suav teem txim no rau yog muaj pes tsawg caum tus thiab lub npe hu li cas li cas. No tsuas tias yuav teem txim rau coob tus tsoom fwv Amelikas tab sis nws tsis tau kam hais lawv cov npe tawm. Ces no lub teb chaws Amelikas los lawv yuav raug teem txim los ntawm lub teb chaws Suav nyob rau hnub zwj hli ntawd. Lawv yog ib yam nkaus li lawv txwv 14 tug tsoom fwv Suav tsis pub tuaj nkag rau teb chaws Amelikas, zaum no lawv yuav teem txim rau Amelikas tib yam nkaus. Qhov no qhov raws li tau tshaj tawm nyob rau hnub no txog qhov lawv yuav ua pauj kua zaub ntsuab rau lub teb chaws Amelikas, rau lub teb chaws Amelikas los kuj yuav ua pauj rau teb chaws Suav tib yam. Nyob rau peb los sab nraud thiab seb tus xwm txheej no nws mus li cas. Tuaj txog xwm no kuj los txaus li no. Peb los sab nraud txog ib tuaj txog xwm tau tshaj tawm hais txog lub teb chaws Amelikas lawv tau ceeb toom hais txog kom thau lub zos pawg zeej ntawm Eritrea ntawd tawm hauv lub teb chaws Ethiopia. Lub teb chaws Amelikas lawv kuj tau nqua hu lawm kom lub teb chaws Eritrea no lawv yuav tsum thau lawv lub zos pawg zeej tawm sab teb chaws Ethiopia, nyob rau ntawm qhov chaw lawv hu hais tias Tigray. Ntawd lawv tau tshaj tawm muaj kev cuam tshuam nyob rau ntau qhov chaw no ua rau lub teb chaws Ethiopia no tsis muaj kev sij hawm feeb. Mas raws li lawv cov ntawv cej luam dhau los lawm los kuj tau tshaj tawm hais txog tej yam zoo no yog lawv ua saib tsis taus lub teb chaws Ethiopia lawv tus tuam siv muaj lub npe tias Abiy Ahmed no thiaj tau los qhib txam hais txog nyob rau sab qaum teb ntawd txij li thaum lub hlis looj kev ntxheem li tag plaub ntawd los lawm. Ces no qhov no yog ib qho tias nws kuj pom tau lawm tias lawv kuj ua yam no tau muaj kev tsis tshua txaus siab tom qab lawv tau pom neeg los mus rhuav tshem ntawm lawv lub yeej pawg zeej thiab los mus nyiag lawv tej cuab yeej tau txeem ua tsau rog. Eritrea txoj kev tuaj mus cuam tshuam nyob rau hauv zaum no yog ib qho yuav ua rau sawv daws yuav muaj kev kub ntxhov loj hlob rau neej pem suav. Yog lub teb chaws Amelikas nyob rau State Department lawv thiaj li tau tshaj tawm thiab tau ceeb toom lawm tias kom lawv yuav tsum rho lawv lub zog pawg zeej tawm hauv lub teb chaws Ethiopia los mus kom sawv daws sawv tau. Lub teb chaws Amelikas los lawv kuj tau tshaj tawm hais txog rau cov neeg tsis zoo nyob rau ntawm tuam ceeb Tigray ntawm uas yog Eritrea tau txhawb nqa ntawm cov neeg Ethiopia lub zog pawg zeej mus tawm tsam no tsoom fwv United Nations los yog tsoom fwv nyob rau UN ntawd, raws li lawv tau tshaj tawm los no, mas lawv kuj pom lawm tias cov pawg zeej uas lawv los mus pom no hnav cov roos rho ntawm lub teb chaws Eritrea ntawd, lawv thiaj li tau hais cov lus no rau lub teb chaws Eritrea kom lawv yuav tsum tau xyuas qhov no kom meej thiab thau lawv lub zog pawg zeej tawm mus, thiaj li tsis muaj kev tsov kev rog. Laj mej pej xeem nyob rau lub teb chaws Ethiopia lawv thiaj li tsis muaj kev kub ntxhov rau neeg pem suav no, lawv thiaj li tau txais kev thaj yeeb kev ruaj ntseg. Qhov no yog qhov lawv xav kom ua kom sawv daws sawv tau. Tsim nyog cov teb chaws zoo no tuaj mus cuam tshuam thiab tuaj mus txhawb nqa cov neeg li ntawd, es ua kom lub teb chaws Ethiopia no muaj tsov rog rau sawv daws. Mas yog nej ntawm Abiy tau tshaj tawm lawm no kuj tau tshaj tawm hais txog nyob rau hnub ib kuab no, mas xav hais tias kom lub teb chaws Eritrea no lawv yuav tsum rho lawv lub zog pawg zeej tawm mus kom sawv daws qab sai tau lawm. Lawv yuav tsis pub ib lub teb chaws twg xa lub zog pawg zeej tuaj cuam tshuam zoo li ntawd, tuaj txhawb nqa ib tog kom ua teeb meem rau ib tog. Qhov no lawv yeej paub meej pem lawm, yog lawv tsis tsum ces muaj pej xeem niaj hnub raug ploj tuag ces lawv tau los thaj tsob tej nqe taug ntawd, thiab lawv yuav raug neeg tuaj mus soj ntsuam txog lawv tej teeb meem uas lawv tau tsim rau laj mej pej xeem. Raws li tau tshaj tawm nyob rau no, nyob rau tuaj txog xwm no kuj los xaus no. Peb los soj ntsuam txog ib tuaj txog xwm txuas ntxiv mus thiab saib no mas tsis tiag. Ib tuaj txog xwm tau tshaj tawm los no txog lub teb chaws Amelikas lawv kuj tau tshaj tawm hais txog qhov lawv yuav teem txim rau lub teb chaws Turkey los ntawm qhov lub teb chaws Turkey lawv yuav lub teb chaws Russia cov txuj tsau rog. Lub teb chaws Amelikas lawv yuav teem txim rau teb chaws Turkey los ntawm no txij li nyob rau xyoo 2019 ntawd los mus lawv tau yuav lub teb chaws Russia cov txuj S-400 ntawd tuaj mus rau lub teb chaws Turkey ntawd lawm. Yog no muaj li ntawm tsib tug neeg uas lawv poob txog cov xwm txheej no, cov no yog cov yuav raug teem txim. Mas raws lawv tau tshaj tawm txog qhov yuav teem txim los ntawm no yog qhov los ntawm lub teb chaws Turkey no lawv ua tsis raws li txoj cai ntawm teb chaws Amelikas tau niam lawv kom lawv txhob mus yuav teb chaws Russia tej txuj tsau rog li no. Yog no tej yam zoo li no kuj pom tau lawm tias lawv yuav muab tshaj tawm nyob rau lub pluas no yuav xaus no los tshaj tawm tej no tib si. Tej no zaum no yuav ua rau lub teb chaws Turkey thiab lub teb chaws Amelikas kev phooj kev ywg mas ntshe tseem yuav tu loj tshaj qhov no txuas ntxiv thiab, vim Amelikas yuav tawm txim rau teb chaws Turkey txuas ntxiv. Kev phooj kev ywg ntawm tsoom fwv Washington thiab tsoom fwv nyob rau tuam ceeb Ankara hauv lub teb chaws Turkey ntawd ces yeej zoo nkaus li lub cub tawg los lawm txog rau hnub no yeej tsis muaj kev sij hawm xwb. Yog qhov kev teem txim los no no txawm li cas los puam chawj nws kuj yuav tsis yog ib qho tias yuav zoo npaum li cas rau teb chaws Amelikas. Tab sis qhov Amelikas no yuav rau teb chaws Thoj Kis thiab Amelikas no tu kev phooj kev ywg. Vim lub teb chaws Amelikas thiab lub teb chaws Thoj Kis nkawd yog ob lub teb chaws nyob rau hauv koom haum NATO hauv los mus pab lub ntiaj teb no tuav kev ruaj ntseg thiab kev thaj yeeb. Tab sis txog thaum kawg ob tug phooj teb chaws phooj ywg, ob lub teb chaws phooj ywg nyob rau NATO xws li Thoj Kis thiab Amelikas los lawv kuj tseem muaj kev sib cov nyom ntau yam kawg nkaus li. Teb chaws Thoj Kis lawv cov tsoom fwv kuj tau tshaj tawm lawm tias lub teb chaws Thoj Kis lawv yeej xav nrog teeb meem tej no thiab muaj kev sib tham nrog rau sawv daws, tab sis lawv yuav tsis txais qhov Amelikas yuav teem txim rau lawv ntag. Qhov ntawd lawv txais tsis tau, lawv yuav lees tsis tau thiab lawv tsis pom zoo. Nyob li yav tas dhau los Donald Trump lawv kuj tau los mus tawm tsam hais txog qhov Amelikas lawv yuav teem txim rau lub teb chaws Thoj Kis, tab sis raws lawv tau tshaj tawm qhov no lawv kuj tau muab ua thaj tim los lawm, lub hom phiaj yog yuav los teem txim txuas ntxiv rau lawv tej yam zoo no kom lawv tso tseg lawv txoj kev los mus cuam tshuam nrog rau lub teb chaws yeeb ncuab. Raws tau tshaj tawm, nyob tsoom fwv Ankara lawv kuj tau los yuav tau thawj cov S-400 los ntawm teb chaws Russia tuaj. Donald Trump lawv cov no kuj pom tau lawm tias lawv yuav teem txim rau teb chaws Thoj Kis vim teb chaws Thoj Kis no nws ua tsis raws li qhov lawv tau teem tseg ntawd. Ces no qhov kev teem txim los zaum no nws kuj yuav ua rau lawv no yuav muaj kev sib tawg tshwm loj heev hais txog Amelikas thiab teb chaws Thoj Kis zaum no. Yav tas dhau los teb chaws Thoj Kis thiab lub teb chaws Amelikas nkawd yog lub teb chaws phooj ywg zoo, tab sis los txog hnub no nws tsis yog qhov qub lawm. Mas nyob rau xab phas no tau tshaj tawm lawm tias lawv yuav teem txim kom tau rau lub teb chaws Thoj Kis, kom lawv tso tseg lawv txoj kev lawv pheej mus cuam tshuam nrog tus yeeb ncuab vim lawv cov txuj lawv yuav nrog los mas nws muaj kev cuam tshuam nrog rau lub teb chaws Amelikas lawv cov txuj ntawd. Xws li yog lawv mus yuav teb chaws Russia tej txuj los no no ces nws muaj kev phom sij rau Amelikas cov txuj. Teb chaws Amelikas thiaj tau txiav txim siab cov txuj lawv muab muag rau teb chaws Thoj Kis lawv thiaj tau txiav txim siab muab tshem tawm tas lawv thiaj tsis kam muag rau teb chaws Thoj Kis lawm. Yog tuaj txog xwm no kuj los xaus no xwb, peb los soj ntsuam txog tuaj txog xwm txuas ntxiv tab sis nws mus dab tsi tiag. Ib tuaj txog xwm tau tshaj tawm los no hais txog lub teb chaws Suav cov xwm txheej nyob rau sab Asia, mas tsoom fwv Amelikas lawv pom tau lawm tias lub teb chaws Suav no no lub zog pawg zeej thiab kev lag kev luam yog ib tug xwm txheej nws phom sij heev rau cov tib neeg nyob rau sab teb chaws Asia, raws li Wilbur Ross tau tshaj tawm. Lub teb chaws Amelikas tus Secretary of Commerce muaj lub npe tias Wilbur Ross kuj tshaj tawm lawm tias lub teb chaws Suav lawv tau los tham tso tej teeb meem uas lawv tau ua. Nyob no qhov ntawm no raws li tau tshaj tawm los no hais txog lub teb chaws Suav niaj hnub nim no thiab nrog rau lub teb chaws Amelikas nkawd yog lub teb chaws lawv tsis muaj kev sib haum xeeb. Yog lub teb chaws Suav no kuj pom tau lawm tias Amelikas tseem tsis tau muaj kev phooj ywg zoo nrog rau cov teb chaws nyob rau sab teb chaws Asia. Lub teb chaws Suav thiaj tau txiav txim siab mus koom nrog rau cov koom haum ASEAN tham txog kev phooj kev ywg tej no. Lub teb chaws Suav no niaj hnub nim no pom tau lawm tias lub teb chaws Amelikas nkawd yog lub teb chaws loj nyob rau ntiaj teb muaj kev lag kev luam ntau tshaj plaws. Ross tau tshaj tawm lawm tias hais txog kev sib cog lus ntawm lawv hu tias Regional Comprehensive Economic Partnership tau suam npe los ntawm lub teb chaws Suav no no thiab nrog rau 14 haiv neeg nyob rau sab teb chaws Asia. Ces qhov no nws yuav tsis yog ib qho zoo rau sawv daws hais txog no kev sib pauj lag luam. Mas lub teb chaws Suav los niaj hnub no lawv yog lub teb chaws lawv yeej ua txhua yam txhua tsav, lawv yeej ua tsis tau ib qho dab tsi zoo tias hais txog qhov yuav los mus yoog kom tau raws li ntiaj teb txoj cai. Lub teb chaws Suav no yog lub teb chaws nws muaj kev phom sij rau cov teb chaws nyob rau sab Asia xws li hais txog lub zog pawg zeej thiab kev lag kev luam, tab sis tej no coj tuaj mus caij tsuj cov teb chaws me no xwb. Yog tuaj txog xwm no kuj los xaus no xwb, peb los soj ntsuam txog xwm txheej txuas ntxiv tab sis nws muaj dab tsi thiab. Ib tuaj txog xwm tau tshaj tawm los no txog lub teb chaws Amelikas los lawv yuav tsa ntsej sib tsa muag saib lub teb chaws Suav no txoj los fais tuaj mus rau sab South China Sea no tib si. Yog no hais txog ntawm cov teeb meem no rau txog tshaj tawm lub teb chaws Suav tam sim no lawv los mus koom tes nrog rau cov teb chaws nyob rau sab South America yuav los mus txuas kev phooj kev ywg ntau yam thiab hais txog kev yuav los nqis peev lub li no los yog kev phooj kev ywg ntawm lub zog pab zeej los tib yam. Yog no hais txog lub teb chaws Suav niaj hnub no los lawv kuj tseem tsis tau muaj lub zog pab zeej tuaj nyob rau cov chaw ntawd, tab sis lub teb chaws Amelikas lawv tau tshaj tawm tias suab tib tib kawg nkaus li, lawv pom mas tsoom fwv npe ntseeg niaj hnub nim no lawv niaj hnub siv lub zog pab zeej thiab lawv tej kev lag kev luam no tuaj mus nqos thoob plaws rau lub ntiaj teb no rau ub rau no. Yog no hais txog lawv cov tsoom fwv los no txog lub teb chaws Amelikas los niaj hnub nim no lawv kuj tseem saib ntsoov lub teb chaws Suav thiab seb lub teb chaws Suav no yuav ua dab tsi txuas ntxiv. Txog tej teeb meem no rau tau tshaj tawm, hais txog los ntawm lub teb chaws Amelikas lub yim faj tsis tas teb chaws, rau lub teb chaws Suav tau tshaj tawm tias lawv kuj tsis muaj lub zog pab zeej tuaj mus nyob rau teb chaws ntawd, cas Suav los yuav hais tias lub teb chaws Suav no yuav muaj kev phom sij rau lawv. Txog kev lag kev luam ntawm lub teb chaws Suav thiab ntiaj teb no los niaj hnub no tseem tsis muaj kev sij hawm xeeb. Tab sis txhais cov los puas chawj tej teeb meem no kuj pom tau lawm tias lub teb chaws Suav no lawv tau tuaj cuam tshuam ntau yam kawg nkaus li thiab lawv ib co neeg lawv coj cai nruj kawg nkaus li thiab. Tab sis tej yam zoo li no kuj pom tau lawm tias muab qhia tau lawm tias muaj ntau ntau yam, lawv pom tau lawm tias muaj ib co tsoom fwv nws tsis muaj kev ncaj ncees. Yog no tej teeb meem no lawv tseem muab nws tshaj tawm kom mus ntau ntau rau nws pem suab sawv daws yuav paub tias yog dab tsi thiab dab tsi. Yog no hais txog ntawm qhov corruption no yog neeg tub sab nyiag noj nyiag haus no txhais tau lawm tias nws tsis tau muaj kev official. Yog no hais txog tsoom fwv txoj kev nyiag noj nyiag haus los yog cov txoj kev tsis ncaj ncees, qhov no yog qhov ua rau sawv daws txoj kev lag kev luam no muaj kev tu ncua thiab ua rau sawv daws no muaj kev tsis sib haum xeeb. Raws li tau tshaj tawm mas yog tib neeg nyob niaj hnub no pom tau lawm tias sawv daws yuav tim tsum kom muaj kev sib pw xyaum kev sib cog tej no es sawv daws thiaj li muaj kev sib raug zoo rau lub neej pem suab raws li tau tshaj tawm no. Ces no hais txog cov xwm txheej los ntawm kuv Kim Txooj Neeb nyob rau peb Hmoob State Media nyob rau hnub no kuj yog los xaus li no lawm xwb. Ntseeg siab lawm tias sawv daws yuav to taub zoo. Peb mam sib ntsib rau hnub tshiab los lub pluas tshiab nrog rau tus xwm txheej tshiab. Thov kom peb neeg Hmoob cov hmov thiab tshua nyob thoob plaws rau lub lwm kob xwb yim meem teb no, es kom sawv daws tau txais txoj kev ruaj ntseg, txoj kev thaj yeeb nyab xeeb, es peb mam sib ntsib ua tsaug.